sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kan rabii kada kayo amin, papagayam. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Norman, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agtawenak itan iti 48. Agnanaed kami ita ditoy Italy kaduak ti pamilyak. Iti naminsan a panagbuyak iti YouTube nakitak ti channel mo. Pinadas ko ti nagdengeg ket nagustuak. Manipod idi ison ti dengdenggen mi nga agasawa ket napagnumwan mi met nga ibinglay ti nagbalin apadas mi nga ammumi apakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti padami adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, Diyos ko! Agmauyong kansan at talaga, Norman. Nagado a babae dita. Di adal, baknang. Awan sapit na. Ngam apay aday jay pay lang a single mom ti pinatulam. Mama, ay ayatak ni Jeng. Mabalin ka din nga respeto yung matikayat ko. Siyak ti masaknan. Riknak na ito'y. Iso ti ipit-pitik ti pusok. Awan mat madingar aramidon jay tao kada kayo Awan ti pakairanudam kadag itatat tao. Ibusen dalang ti kwartam. Kinayat na kalang dayjay a babae. Tapno addamang sustento iti anak na. Ha? Usarem man to utak mo si ka Norman. Saan ka mabiyag iti ayat-ayat lang? Sana kasta ni Jeng, mama. Nasingpat, ken mapagtalkan a babae ti ayatek. Ha? Kasano ko ba ti panakamom? Alaman? Ikanak iti prueba asaan akasta ti panggap na. Panak nakam anasingpat kan mapagtalkan dayjay a babae. Huston, mama. Kanayon lata na day ti pagrekyaran ta. Kasano? Natangken mat ngamin ti unom. Nagado a babae dita. Ngam dayjay pailag mat a babae ti nagustuam. Nagumuman ti sabali. Mama, pangasyo. Di mo kumamot din pagsawan iti kasta ni Jeng. Ay, awan mon! Anya ay ti impakpakan dayjay a babae kan ka. Takas taunay ti panangisakit mo kan kuana. Naimasmat ka dilang ti ice cream, Dave? Wan, uncle. Thank you, Oops. Di mat kinunakan ka, adadilatan tiyawag mo kanyak. Ay, wan, anya. Ay, sorry, uncle. Ay, daddy gayam. Pilyo ka talaga, Dave, Mami, mabalin ka diya mapanak agay ayam iti ayan ti swing. Sige, anak. Angam agan anat ka, Di ka unay agtartaray, Wan? Wan, mami! Aganat kayo, kita am ti pagpagnam, Agyamanak, Norman. Iti niya. Agyamanak, iti panagayan. Kan panangaklon mo iti anak ko. Awanan niya man na, sweetheart. Amo mat, makasano ti panagayat ko kan ka. Norman. Apay, aday bagam? Ibagam ano niya dayta? Si sasagana ak adumngag.
Uray di mo iba ka. Amok adinak kayat ti inam apanakan ka. May salang ti may bagak. Awan ti uray asino man na makalapwed iti panagayat ko kan ka. Uray niya pa iti mapaspasamak. Ilaban ko ti ayat ko kan ka. Dayta ko mati kanayon at andaanam, Jeng. Sa dinumanan tinagkapwam, Norman. Alas 10 gaya man iti rabi. Angam nakaring kayo pa'y mama. Di mo yaw awan ti saritaan. Sa dino tinagkapwam ko na. Dayta ka di man nabanag ti pagsubangan tayo, mama. Talaga natangkan ti ulong. Di nakmatan ipangpangag. Ar-aramidang matlatan ti kay kayat mo. Nabanugak. Kaya't kung tiagin na. Mapana ko niti silid ko, mama. Panawan kayong dito'y salas. Agsubli ka dito'y, Norman! Kasarsarita ka pa'y lang! Di ka balin abastos! Norman! Baliwan tayo tulangan ti agsarita. Intun saanan na napulot ti ulo, mama. Ha! Talagang awan sursurom! Agtugaw ka, sweetheart. Agyaman na, sweetheart. Dito'y kamat abay ko, Dave. Oops! Thank you, Daddy. Ato'y timino. Agorder ka, sweetheart. Anyati kahit mo ka na Dave. Agpili ka. Ha! Konak tupay kat! Saan mo pa'y laang asininan day ta, babae? Mama, aging ga ka di dito'y kat sursurutan da kami. Di mat imbagakan ka nga day wamon day ta, babae. Ngamin agdan anak na iti sabali a lalaki. Apay aya natangkan ti ulom. Mamin ano nga ibagakan ka. Asan mong anak day tang ubing. Tapno si kakit din ti mga yahiwan. Tuston, mama. Dengdenggan na kayo ti ubing. Pwes, bayam ta denggan na. Denggan na, no kasano ti kinagarampingat tinana. Agpay sumat, saan ka di? Anak mo iti kinabalasang day tangubing. Nasa pa ka agim matal, iso anaganak ka abalasang. Ha? Ita, kayat mo nga obligaan ti anak ko nga agbalin nga ama ti anak mo? Mama, mamin anok mat nga ibaga kada kayo. Ay ayatek ni Jeng. Awanan bibiyang ko. No saan asyak ti ama ti ubing. Ti importante. Agin innayat kami. Respetuin nyo kumamat ti desisyon ko, mama. Awatan nyo kumanti kinapod na. Saan? Diyak to pulos awatan day ta babae. Sikamat a babae. Sardengamon ti anak ko. Aday wamon kat agbiro kay ti lalaki akapad badam. Di mo dadaulan ti biyak ti anak ko. Anya ti kayat mo? Kuwarta ka di, ha? Oh, atoy! Kurang ka di pa'y dayta, ha? Ibagam lang nukurang. Iti kasta, nayunak. Aday wam lang ti anak ko, nawatam! Husto, mama! Makapasakit kayo na yan. Makapainsulton ti kasta nga aramidan nyo. Ha? Iti ka man. Tiyakon kayat ang makita pa iti panagropro pa dayta babae! Oh. Pasensya kan, Jeng. Sorry. Sorry talaga. Okay ka lang, Mami? Wala. Okay lang ni Mami. Ala, umaikan. Agawin ka. Jeng, sa ti papanan nyo. Pangasim, agsarita ta kumapay. Unay mo tentikas, Jeng, ay naramid yung mama. Imbabay nyo una yan ni Jeng. Da kailangan rodan tinakabasol. Da kayo pa'y tadaganas na amang tungpa. Awan ko matikas to'y amapaspasamak no di naksuksukiran, Norman. Kwartalaan ti kayak dayjay ababaikan ka. Day takumah ti mulam iti panunot mo. Apay, mama. Awan ka din karbanganda nga ayatan manan iti may kadwa agundaway. Kano kay pa'y nagbalin a judgmental iti tao adi umat amam mo. Apay,
Dakas kadi amang bukal iti pamilya a dinadailan ti sabali. Adula amin dagita nga ibagbagam, Norman. Awanan bibiyang ko iti dayta. Basta saan nga iso ti babae a parakan ka. Bayam ngagtuok ngagmaymaysa gapo iti kinagatal na. Saan mo nga obligasyon ti mangbiyag kadakwada nga gina. Saysayangam laeng ti biyag mo gapo iti dayjay a babae. Mangmangag mo kadi dagita nga ibagbaga, mama. Di met sikati nang isuro kanyak, nukas ano ti rumespeto. Awan ti perpekto at tao, mama. Amuyo dayta. Taamin tayo, kitagbidot. May sakamat nga ina. Iso ase ka kumatirumbang ang makaawat kang kuana. Norman. Sweetheart, I'm sorry. Apingada ka dito eh. Di mat di na kaya tinam aparakan ka. Pangasim. Agsarita ta, uri a pagbitlang. Agpalawagak. Sige. Umunag ka. Norman. Awanan tirumbang nga i-explain mo. Ti mismon nga inang tinagtaudan na. Adan anak ko. Saan asika ti ama ni Dave? Iso nga awan nga rod responsibilidad mo kada kani. Ay ayatan ka, Jeng. Amom dayta. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Kastama ti panangipatag ko ni Dave. Awan bibiyang ko noon yaman ti ibaga ti tao kanyak. Ti kayat ko lang. Ikanak iti gundaway. Tapno agpakaama ka ni Dave. Saanan ang masaol, Norman? Kinabaulak. Kat amok akabaulak timang padakal iti anak ko. Nga uray agmay may sangag. Husto mati kinuna ni mamam. Basol ko. No apay anaganakak abalasang. Isung awan nga rod karbangam amangayat itikas kanya. Sweetheart, saan na po na dayta? Isung rod nga dag dito ay. Ngamin, ay-ayatan ka. Sikat yamin ko. Sikat iragsak ko. Kaya't kung agbalin ka aparte ti biyag ko. Jakmat pa kabasulan. Nuapay nga imbati da ka. Ngamin, nagayat ka lang, mat. Saan ka di? Norman. Iso di mo pabasulan ti bagim. Anya kumanod dan anak mo. Saan mo taparikot? Wano lapad day ta kanyak. Tinapatag. Agin inayat na. Karbangan ni Dave ti makarik na iti pamatag ti may sangama. Katsyak ti mangipay ti dayta. Panagnakak ti panangipatag ko kada kayo adwa. Iso pangasim. Ikanak ko may ti gundaway. Mama. Anyater arabiden dayta babae dito'y balay. Please, mama. Uray ita lang. Denggan na ko, ma. Inyawit ko ni dito'y balay. Tapno panagnagakada kayo. Asan dada ka sa tatao. Ay ayatak ni Jing. Kasta mo tanti anak na. Agraman mo tan pamilya na. Isumot ti pinaka-importante. Saan ka di, mama? May sakamat nga ina. Di mo kaya't nga dadaka sa mapasama kanyak. Ngamin, anak-nak. Kastamat ni Jeng. Di na kaya't nga dadaka sa mapasama ka ni Dave. Kansan na abasol nga imbati ti amana. Kan may sa, napalabasan tayo jay. Adak ita dito ay tapno tumakder kas ama ni Dave ken asawa ni Jeng. Si sasaganak amang ipatagkadakwada aging gatong palbiag ko. Norman. Pasensya kan, mama.
Ngam no di mo kabalan nga awatan dagiti aginak. Lipatan nyo langan nga anak dak. Anya. Umay kan, Dave. Iho. Jeng, sweetheart. Mapantayon. Norman! Agsubli ka! Norman! Oy, Norman. Itay pa'y nga dayo tinakaiturungan ti imatang mo ah. Apay, agan ano ka, insan? Kuensan, awan. Si kamat, tilaman madlaw mo. Ala, agtrabaho takid din. Ado pa'y tinaskan nga ilepas ta papeles. Ay sus, adda ka di parikot, insan? Kwa, awan, insan. Di na ka di pa kadanagan. Okay aklang. Os, sigurado ka? Amok ti sitwasyon a pagdaldalanan nyo ka ni Auntie Minda ita, insan. Insan. Ay na, di mo ka di unay panunutan day ta, insan. Amok kan mamati ak, adumtang tumatlaang ti panawan ang maawatan na ka. Kat maminpinsan tumatlaang nga awatan na ni Jeng para ken ka. Kan kas manugang na. Ay, sapay ko mga rod takas ta, insan. Wan, insan, mamati ak, mapasamak to day ta. Tirumbang aramidam ita, kat panaknakam, asaan akas iti panpanunutan na ti ugali ni Jeng. No siyak ti si kainsan, ikalay sakon ni Jeng. Iti kasta, awanan maaramidan pa ni Auntie Minda. Apay kasta tilang ang anagawid, Norman. Adda ka di parikot. Naikatak iti trabaho, Jeng. Anya, ang apa. Tsaka mo, sigun iti branch manager. Maluglugi ka no ti kumpanya. Iso ka sa pulang nga agbawas da iti empleyado. Ang permanente kan iti day di akumpanya. Nabayag kan ijay. Kandi mo't kinunam aninong mo ti akin kukwa iti day di akumpanya. Wan. Norman, panagkunam, awan nga tati pakainaigan ni mamam iti day to anapasama. Diyak kaya ta panunutan nga iso ti aking gapuanan ti pan nakaikat ko iti kumpanya. Ngam, kasta talaga ti suspetsak. Norman. Sana bali. Patya ka makabiro kak matla dagos iti mabalin ko pagtrabahuan. Di kagda ng sweetheart. Adamat kat di urnong ko. Iso pala ti aramatan tayo. Ala, husto daitan apan naka-stress mo. Apay ti ko nam, si kalaang ti adda urnong na. Adamat urnong ko nga. Una ngam kababain matkan ka. Siyak ti lalaki. Iso arumbang lang asyak ti mangbiag kada kayo iti anak ta. Jeng. Anya nga tanong kalay satan. Iti kasta. Agbalin matan aligal ti panagdan nata. Karonan ti amin. May kan iti bindisyon ti relasyon ta kasagasawa. Kaya't ko launay ngam kasanon ni mamam. Maudin da ito pan nakisarita ka ni mama. No talaga di na kay pala maawat. Awanan ti maramidak. Norman. Saksiyak itirigat kan sakripisyo ni mama. Manipod pimusay day di papa. Agmamay sanang isakad iti panagbiag mi. Isodyak man mo. No apay adi na maawatan ti sitwasyon tayo ta. Di ka agdanang, Norman. Amok kan mamati adumtang to ti gundaway ang maawatan na matlaan ti amin. Saan man ita, ngampatyak adumtang to day ta akan ito. Agyaman nakitipan nakaawat nga ipapaay mo ka ni mama, sweetheart. Awan anyaman na, sweetheart. Syakit ti atirumbang agyaman kan ka. Gapo itinalawas a panangipatag, panagayat, panangaywan, ken pan nakaawat nga ipapaay mo kada kami nga agina. Ket kanayon ti panangikarkararag ko. Asapay kumata maawat na kami matan ni mamam. Itikas na, naragragsak manan ti panagdeden na tayo. Kasama ti kanayon nga karkararag ko, sweetheart. Siya kung ti kararagsakan at tao dito'y lubong, numapasamak na ita.
Sweetheart, amangan numaladawak nga agawid. Dumagasak pa'y ngamin ijibalay. Kasaritak ni mama, maipapaniti pa nagkalay sa ta. Okay, sweetheart. Agan-anad ka, ha? Ag-text ka, wan? Amangan no ti agdil-deliver iti danom daytan. Ay, mabit lang Siya akong timang ilukat. Norman, iho. Mama, Siyak nga ron. anya ti aramidan nyo ditoy. Husto ka, anak. Saan arumbang adiktarak ti pusom nga agayat kinijeng. Pasensya kan kadagiti nagmamatingin sa usawang ko. Sorry kadagiti agkakadakas ngem bagbagak may papan kinijeng. Mama, Kas may sa nga ina, nabigla aklaang siguro kadagiti nagbalin a desisyon mo. Agam inam amiris ko dagiti imbagbagam. Kat husto ka. Kat kas ina. At tuyak asi papakumbaba nga umay dumawat iti pamakawan kadagiti nagbidutak. Sapay kumata mapakawan dak, iho. Mama. Sweetheart, Pakawanan nak, iha. Sorry kadagiti insawsawang ko kada kayo kinitiv. Awan kanya kung nagijay, mama. Hindi kay madanagan. Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Nabayag kayon ang napakawan, mama. Ket agyaman ak unay iti panangaklon yun kada kami. Mami, Daddy. Ay na, Deva po. Sorry, Wan. Ngamin, nagbalin a monster ni Lola kadagiti napalpalabas nga daw. Awan kanya kunday jay, Lola. Kuna ni Mami abasol na kano, no apay nagbalin kayo a monster. Ngam nagsorry matan ni Mami. Nagsorry kay matan. Iso nga ita, okay kayon. Saan ka di, Mami? Wala na. agyaman ako na mama. Kamaudyanan na. Naurnos matlangan ti amin. Thank you, Lord. Thank you, ta sinong batam adagos dagiti karkararag ko. Kat kasano, agawid tayon ijay palay. Ijay kayon nga agnaed. Agdeden na tayon kas may sa pamilya. Ang masapol nga agkalay sa kayon. Kat di kayagdanag, tasya kon ti makaamo iti gastusan nyo nga agkalay sa. Nagkalaysa kami nga rod ni Jeng kat ni mama amin tinaggastos. Ing grande tinagbalin akalay sami. Makatawan kalpasan ti kasarmi ni Jeng nagpa-Italy ni mama. Kalpasan ti talo atawan inalanakmet tapno agtrabaho ditoy Italy. Agingga nga inalakmetten ti pamilyak iso nga adda kami ita ditoy Italy. Daksanggasat ngamin saan kami metten anaaddaan iti anak ni Jeng. Nilaangan Dave ti agmaymaysa nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Norman. Ken ka pagayam, Norman. Nagpintas ken nagragsak ti agbyag no awan gura wenno sakit tinakam amarikrik na. Ditay ko maagbalin a judgmental gapulaang itinapalabas ti maysa a tao. Ngamin, amin tayo kat adama ko na apagbidutan tayo. Ngamkit di, dayta abidut ti agbalin nga adal, ken inspirasyon tayo tapno mga barwanan, kat makarugi tayo para itinapinpintas pay amasakbayan. Alakastan pagayam Norman, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.